Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, ou ti kapav dir mwa ki bann ibadat ki bizin fer pandan 10 dernie zour Ramadan pou Laylatul Qadr? Toudabor, mil exkiz, bann frer, bann ser, boukou, boukou kestion ki nou finn gagne, ki li ti inposib pou nou reponn bann kestion la dan so ler. De santenn de kestion, nou pe fer nou maximum, e nou osi parey, nou ena nou bann commitment, nou ena nou bann mankman. Alor, touzour, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki aksepte de nou, de zot, nou bann sakrifis, nou bann zefor, ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa Ramadan la de nou, pardonn nou, e osi ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pas enn bon Eid demin, inshallah. Alor, donk, a tit benefis, vedir kom enn informasion, dan sa bann 10 dernie zour la, sa ki pli inportan, se dua, tilawatul Quran ek salat. Dua, tilawatul Quran ek salat, mem osi sadaqa, bann bon ibadat, tou bann ibadat ki nou kapav fer, mem sadaqa dan sa bann lanwit la, li kont boukou, li kont 1001 mwa. E sa vedir li kont 1000 mwa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir. Tou bann ibadat, koumsi nou finn fer li pandan 1000 mwa. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, mo enn dimoun, mo pa travay, mo pena rant, eski mo gagn drwa tir zakatul fitr avek larzan ki gouvernman done? Si ou ena zis sa larzan la e ou pe trouve ki ou kapav tire, tir li, pena okenn problem, parski li halal pou ou. Kestion swivan, enn dimoun pe demande, touzour anonim, kan li pans Allah, oubien kan li fer salat, so lespri ki feb, li pans enn limaz, vedir li personifie Allah, koumsi li trouv enn dimoun devan li. Alor ki li kone ki se pa Allah. Parski Allah, li odesi tou sa kiksoz. Me selman li pa pe kapav tir sa limaz depi dan so lespri. Sa limaz la pe kontign, vedir disturb li, dan salat oubien dan lezot ibadat. Ki li bizin fer, ki konsey? Alor, konsey ki mo donn ou, sa ki konsey ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann sahaba, "Ya'ti ahadukum ash-shaytan fa yaqulu man khalaqa kadha wa man khalaqa kadha, hatta yaqula man khalaqa Allah." Alor, donk, dimoun, shaytan pou vinn ver sertin bann dimoun, li pou dir, "Kisannla finn kre sa, kisannla finn kre sa," ziska li pou dir, "Kisannla finn kre Allah?" Alor, kan dimoun li gagn bann doutans, li gagn latak depi shaytan dan sa fason la, ki li dir, "Amantu billah, mwa mo iman dan Allah, wal yantahi," e ki li arete avek sa. Alor, bazan lor konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin ignor sa kiksoz ki pe vinn dan ou latet la. Sers proteksion avek Allah. Dir, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim." Dir, "Amantu billah, mwa mo iman dan Allah." Apre, ignor li. Kan ou ignor li, li pou ale. Me kan ou donn li linportans, li pou vinn plis, vedir disturb ou ankor. Ignor li, parski ou deza kone ki Allah, li odesi tou nou persepsion. Laysa kamithlihi shay. Allah, personn pa kouma li. Wa huwa as-sami'ul basir. Allah, li tande, li trouve. Personn pa kapav konpar li avek Allah. E tou sa ki vinn dan ou panse, se pa Allah, ignor li. Kestion swivan. Si enn dimoun pe travay e li pe bizin kiksoz, me bann basic needs, eski li gagn drwa pran kas so misie? Si enn madam pa travay e li pe bizin kiksoz, me pa bann basic needs, eski li gagn drwa pran kas so misie san ki li fer so misie kone? Kiksoz neseser, li gagn drwa pran, mem si so misie pa kone, e kiksoz ki pa neseser, li pa gagn drwa pran. Sa se teknikman sa lalwa la. Bazan lor enn hadith, kot madam Abu Sufyan radiyallahu anhuma, li dir, li finn vinn kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer enn konplint. Li dir, "Ya Rasoulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih." Li dir, "Abu Sufyan, se enn dimoun egois. La yu'tini ma yakfini wa li awladi, li pa donn mwa sa ki mo bizin e sa ki mo zanfan bizin." Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khudhi ma yakfiki wa li awladik bil ma'rouf." Pran sa ki to bizin e sa ki to zanfan bizin, me selman dan enn fason rezonab. Me selman sa lalwa la, li ena enn kondision ladan. Osi lontan ki so konsekans, li pa pou danzere, li pa pou grav. Si ou kone ou pou met lame dan pos ou misie, ou pou pran so larzan, oubien dan so larmwar, kot li'nn gard so larzan, ou pou pran, demin ou pou gagn kout feray, ou pou kapav et agrese, ou pou gagn talak, ou pa fer li. Me si ou kone ou misie pa pou fer sa li, li pa pou dir ou nanye, li pou les ou pran, pa pou ena okenn konsekans, ou pran. Savedir ou ena drwa, islamikman parlan, ou ena drwa pran. Vedir dan bann kiksoz de baz. Me si ou trouve bann kiksoz neseser ki si ou pou pran, ou pou gagn bate, ou pou gagn agrese, ou kapav gagn talak, ou pa pran, lerla ou fer enn imam vinn rezoud sa problem la, vinn koz avek ou misie. Par kont, bann kiksoz ki pa neseser, ou anvi aste bizou, Ou anvi ou fer bann extravagans, eski ou gagn drwa pran sa? Definitivman li haram, parski la ou pe fer bann abi. Kestion swivan. Me toutfwa, relasion misie madam, bann depans, tousala, bizin asize koze. Misie madam bizin asize koze, parski enn madam ena enn drwa lor so lekor, li ti kontan enn ti kiksoz pou li, enn ti zano, enn ti bag, enn ti linz, enn ti rob. Alor donk, parfwa arive, enn madam ou bizin konpran so sikolozi, parski tou dimoun ti kontan enn ti zafer anplis. Alor misie la, li bizin et rezonab dan limit ki li kapav, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo misie, enn zourne depi tar aswar, li res lor so portab. Mo ena enn zanfan fi. Li si, li dir papa la pa lib. Be ki mo devwar? Antan ki enn madam an Islam, mo pena drwa? Eski Allah inn kre madam pou pas koumsa? Enn madam bizin get so misie, get so misie, be misie la pena okenn responsabilite anver so zanfan, madam ek zanfan. Mem ki mo pe fer pou li, zame li trouve. So portab mem tou, parfwa mo tifi al kot so dadi, li reste, kan mo misie retourne travay, li pa mem rod li, pourvi so portab la. Mo leker bien fer mal. Ki dwa ou bizin fer? Pena dwa pou fer, sa ki bizin fer an premie, se ke bizin asize koze ek misie la, ou bizin asize koze ek misie, fer li konpran ki akoz li enn dimoun marye, li enn epou e li enn papa, li pa gagn drwa azir koumsa, li haram. Ou bizin fer li konpran, ou bizin explik li ou sitiasion, sitiasion zanfan. Si li'nn konpran, alhamdulillah, sinon ou bizin fer enn imam koz avek li, fer li konpran, parski sa kalite lavi la, li pa enn lavi akseptab an Islam. Alor donk, si li'nn konpran, alhamdulillah, si li pa'nn konpran, alor donk, ou bizin, apre ki imam inn koz ar li, apre ki zot tou inn koz ar li, li pa pe konpran, ou bizin fer dwa, lerla ou fer dwa pou li, ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz li, fer dwa pou li, ki Allah subhanahu wa ta'ala sanz li, me lerla, si enn dimoun li pa interese ek so madam, li pa interese ek so zanfan, be ki nou kapav dir? Si ou kapav, inshallah, apre ki tou inn vinn dan lord, inshallah, ou kapav kontakte nou, nou kapav koze avek ou misie, inshallah, nou gagn rankont avek li, nou fer dwa ki li resi konpran ki sa lavi ki li pe fer la, li pou perdi so madam e li pou perdi so zanfan. Parski avek so prop lame, li pou detrir so lakaz si li kontign koumsa. Kestion swivan. Assalamu alaikum, si enn vie dimoun li malad, eski li permisib pou li fer zis de rakat tarawi? Enn dimoun li malad, li kapav pa fer tarawi osi. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah pa'nn met difikilte, eksepte kantite ki nou kapav sarye. Si enn dimoun li malad, li pa kapav fer tarawi, li pa fer, parski li pa faraz. Si li kapav fer de rakat, li fer, li kapav fer kat rakat, li fer. Alor donk, enn dimoun, faraz, li bizin fer li dan kantite limit ki Allah inn permet li, ki'nn ordonn li. Me par kont, sunna, si enn dimoun li pa kapav, li pa fer, li kapav fer dapre so kapasite, li fer li. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, si kelkenn pran selman enn dous san ki li lav so seve, eski li gagn drwa fer wazou, apre li abiye pou li al fer namaz, so wazou valab? Jazakallahu khairan, de la part de nou ser Samima Chauti. Si ou pe dir li ti dezenn ar rousal, li dezenn ar rousal, li pa dan leta janabat, li'nn pran enn dous, li pa'nn lav so latet, answit li finn fer wazou, li finn fer masaz so latet, wi, pena okenn problem. Me si li ti dan leta janabat, li finn lav so lekor, li pa'nn lav so latet, li pa'nn met okenn delo lor so latet, answit li finn fer wazou, li'nn al fer swalat, so swalat pa konte. Parski bizin lav latet. Dan ka bann madam, si inn arive kestion janabat, enn madam finn gagn rapor sexiel ek so misie, dan sa ler la, li bizin pran trwa pogne delo, li met lor so latet, li mas so latet, e answit li kapav begne, mem si li pa fer wazou, si se rousal janaba. Kestion swivan. Salam alaikum, kouma pou fer si enn papa pena nisab pou li tir zakat, me so de zanfan laz 8 an, 9 an, ena nisab? Anote, larzan bann zanfan la, se ki zot gagne dan kas Eid, paran la inn ramase, inn garde. Alor donk, frer an Islam, si papa la pena nisab, be, vedir pena zakat. Si so de zanfan ena nisab, ena zakat. Savedir inn garde. Savedir si zanfan la ena 200 000, 300 000 lor so kont, vedir larzan kado ki li abitie gagne, papa la bizin tir zakat lor sa larzan la. Kouma li tir sa? Vedir si li kapav tir lor so kont, vedir li tir depi larzan zanfan la, tan mie. Me si anvi tir depi so prop larzan, sa osi li bon, pena okenn problem. Enn fwa li tir zakat sa de zanfan la, depi so prop larzan pou so zanfan, oubien depi larzan zanfan la osi, pena okenn problem. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh, eski sa resi la otantik? Enn hadis ki raporte par Abu Sa'id al-Khudri. Alor donk, ladan ena enn dua ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, "Rabbana lakal hamd, mil'a as-samawati wa mil'a al-ard, wa mil'a al-ard, وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، كلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Alor sa dua la, normalman nou lir sa apre roukou. Sa se enn de bann dua ki nou lir apre roukou, se enn hadis otantik, se enn dua otantik, ki ena boukou sours otantik, sirtou parmi bann sours otantik, se Sahih Muslim. Kestion swivan. Konsernan aqiqa, si mo pa pe resi fer koz finans, me apre 14 an, apre zot 14 an, mo inn korek. Me mo pa'nn fer parski mo pa kone. Mo kestion, se la, si nou fer li parey, eski nou bizin fer li parey? Garson de bouk, tifi enn kabri. De lapar de nou ser Tanzila. Alor, donk, si dan moman ou pa ti ena larzan, ou pa'nn fer li, kan zot ti ankor zanfan, ou pa'nn fer li, aster ou'nn korek, alhamdulillah, ou zanfan inn grandi, li res parey lalwa la, pou garson de, pou tifi enn. Li pa tifi kabri, non. Garson, li kapav de bouk, li kapav de kabri, li kapav de mouton, pe inport. Tifi osi parey, li kapav enn bouk, enn kabri, enn mouton. Kestion swivant, assalamu alaikum. Si enn dimoun ena valer nisab e ki'nn fini fer 1 an, me pandan 4, 5 mwa, li finn ekonomiz, dizon, 8000 roupi, ki pa ankor fer 1 an, kouma li bizin fer pou li tir zakat, de lapar de nou frer Nazim S? Alor, si enn dimoun li pe koz, vedir li ena enn biznes. Alor, li ena enn biznes, li ena 300 000 roupi ki li tir zakat. Mwa dernie, li finn vann enn zafer, li gagn 10 000 roupi ankor. Wi, li bizin azout tou. Si enn dimoun, li ena, par exanp, li ena so larzan 300 000. Apre, mwa pase, li gagn kado 50 000. Eski sa 50 000 la, li bizin azout ek sa 300 000? Non. Parski sa se de sours larzan diferan. De sours larzan diferan. Alor donk, si larzan la, li enn sel sours, ou bizin tir zakat lor tou. Si li de sours diferan, de kiksoz diferan, so larzan ki li'nn ramase avek larzan li'nn fek gagn kado, sa se de sours diferan, lerla pena zakat lor toulede. Lor selman selwi ki fer, sa ki'nn fer 1 an. Lerla sa lot larzan la, si li reste pandan 1 an, li azout li avek so bann lezot larzan, lerla li tir zakat. Kestion swivan. Salam aleykoum, kifer avion ou elikopter pa pas lao Kaaba? Eski ena kiksoz dapre Koran, Sunna, swa lotorite saoudien ki met sa pou protez Kaaba, de lapar de nou frer Sheikh Zahid? Mo pa konn okenn lalwa depi Larabi Saoudit ki dir ki avion pa gagn drwa pas lor Kaaba. Alor, donk, zame mo'nn tann sa, e ni dan Koran, ni dan Hadis, pa finn ena okenn lalwa lor la, oubien zwazo pa pas lor Kaaba, tousala se bann kiksoz ki pe existe. Alor, donk, eksepte, eski lalwa saoudien ena sa, mo pa okouran lor la. Kestion swivan. Sa ki mo konpran de ou expoze, se ki tou nouritir halal, eksepte dan sa ki Allah finn fer eksepsion. Alor, eski li inportan ki mo swazir enn restoran kot mo kone vann halal, oubien mo kapav aste poule dan enn restoran mem ki li pa ekrir halal? Mo konpran ki ou pou reponn dapre mazhab Hanafi. Mo anvi ou explik mwa. Savedir, sa frer la pe anvi enn repons depi mazhab Hanafi. Normalman, tou kiksoz, nouritir li halal, sof, vedir, prev di kontrer. Sa se enn lalwa konsernan nouritir. Lalwa konsernan restoran, sa se enn lot lalwa. Normalman, si enn restoran, li pa vann okenn haram, li pa vann lalkol, li pa vann pork, li pena nanye de, vedir ki koni ki enn haram, savedir li res halal pou manze ladan. Me selman si enn non-mizilman sa, nou bizin evite tan ki kapav, nou pa manz kot enn non-mizilman, eksepte pou bann sirkonstans ki, vedir, ki nou pena alternatif. Parey kouma enn sahabi ti dir, "Ya Rasulallah, inna bi ardi qawmi ahli kitab, afa na'kulu fi aniyatihim?" Nou res parmi bann zan di liv, eski nou gagn drwa manz dan zot istansil, dan zot resipian? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La ta'kulu fiha", napa manze ladan. "Illa an la tajidu ghayraha, faghsiluha wa kulu fiha." Eksepte si zot pena, alor lav li e manze. Alor donk sa pou evit ki nou manz dan enn istansil ki finn manz pork ladan oubien finn ena lalkol. Alor donk si nou pran sa hadis la, nou aplik sa lor restoran. Si enn restoran mekreyan, non-mizilman, eski ou al manze laba? Non, ou pa sipoze manze laba. Mem ki pena nanye de haram, nou bizin evite, bazan lor sa hadis. Parski bann istansil la, vedir, servi pou plizier kiksoz. Me si pena alternatif, nou ena zis sa dan nou lanvironnman. Alor donk, eski nou gagn drwa manze? Be si pena alternatif, nou gagn drwa manze, pena okenn problem. Osi lontan ki pena nanye de haram, pena lalkol, pena pork, pena bann ingredian haram, nou gagn drwa manze. Donk, bazan lor hadith Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivan. Mo misie so kamarad inn donn enn ti toutou kado, enn lisien, anba nou lakaz ena enn gran garaz, eski nou kapav gard li anba ouswa nou pa gagn drwa? Pa gagn drwa gard lisien san okenn rezon valab. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innal malaika la tadkhulu baytan fihi kalbun aw sura, am sura." Anz pa rant dan lakaz ki ena lisien oubien foto. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki gard enn lisien, intaqasa min ajrihi qiratan. Alor donk, aw kama qala alayhi salatu wassalam, selwi ki gard lisien, de qirat li diminie dan so bon aksion. Qirat vedir enn montagn an sawab, enn montagn so groser an bon aksion. De par zour diminie dan so kont. Alor donk, se pou sa ki nou pa gagn drwa gard lisien eksepte rezon valab. Enn lisien ki gardien. Enn lisien ki gardien, si ena nesesite, wi. Me koumsa mem, enn ti toutou, zis pou fer zoli, zis pou, vedir, akoz li cute, sa li totalman haram, pa gagn drwa pou enn mizilman. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti anvi kone si lasirans medikal li permisib an Islam, de lapar de nou ser S Amrin. Normalman, lasirans medikal, si li dapre Islam, dapre Sharia compliant, koumsi kouma apel li takaful, wi, li permisib, si tou bann kondision finn reyni. Me lasirans medikal dan sistem konvansionel kouma nou ena dan nou pei, li totalman haram. Par sela, nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.